Килте ларнӑ вӑхӑтра та тӑрук чирлесе ӳкме пулать. Кун пеккисене больницӑсенче йышӑнаҫҫӗ паллах. Вӗсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу паракан больницӑна килекенсене алӑкранах ҫирӗп тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Ятарлӑ пӳлсе илнӗ вырӑнта чи малтанах ҫын сыватмӑша мӗнле сӑлтавпа килнине ыйтса пӗлеҫҫӗ, ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене пӗрмай инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Вӑрах вӑхӑт хушши чирлекенсемпе пысӑк температурӑллӑ ҫынсене тухтӑр уйрӑм пӳлӗмре йышӑнать. Ҫак мел медицина ӗҫченӗсене те, сыватмӑша килекенсене те чир-чӗртен сыхланма пулӑшать. Эпӗ ӳкнӗ килте асапланнӑ. 3 кун килте перевязка турӑмӑр. Ура ыратать, ҫывӑрма памасть. Вот самай уже 3 кун ҫывӑраймасть. Сыватмӑшра черет ҫук пулин те тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫак тапхӑрта манӑн коронавирус мар-ши тесе тӗрӗслекенсен йышӗ самай ӳснӗ. Ҫапах хальхи вӑхӑтра тухтӑр патне план тӑрӑх тӗрӗсленме килекенсене йышӑнмаҫҫӗ. Шурӑ халатлисем васкавлӑ пулӑшу кирлисене ҫеҫ йышӑнма васкаҫҫӗ. Ҫапах ытларах чухне чирлекен патне киле тухса ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эпир ҫынсене ытларах килте пӑхатпӑр. Врачсем адрессене киле тухаҫҫӗ. Камӑн пысӑк температура, кам чирлет, кам карантин ҫинче, вӗсене врачсем килте пӑхаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем чикӗ леш енчен, ҫавӑн пекех ытти хуларан килекенсене уйрӑмах ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Енчен те палӑртнӑ ҫынсен ӳт температури пур пулсан, вӗсенчен ҫак кунах 2 хутчен анализ илеҫҫӗ. Температура ҫуккисене те анализ илмесӗр хӑвармаҫҫӗ. Вӗсенчен килнӗ хыҫҫӑн 10 кунран анализ илеҫҫӗ. Маларах вӑл палӑрмасса та пултарать, анчах унччен вӗсен ҫынсемпе хутшӑнма юрамасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.